Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Туэ шаерысь тэльёсын 15 тылпу потон учыръёс пусъемын. Берлоез туннэ ӵукна. Тылпу потӥз Камбарка лесничестволэн тэляз. Якшурын улӥсьёс вӧзтӥзы ортчись газ гумы шоры, кема аръёс ӵоже гочаса учкизы. Югдур воштӥськиз, маин со герӟаськемын но ку коркаосазы газ пыроз, вералоз Светлана Оконникова. «Учим удмуртский» ӵектос сярысь табере Россиын но тодозы. Туннэ проектлэн авторез Александр Бекузин доры Санкт-Петербургысь витетӥ каналысь журналистъёс вуылӥзы. Ог люкетсэ улӥсьёс, мукетсэ бюджет. Таӵе амалъя чагыр эстӥськонэз урамтӥ кыскон кема аръёс ӵоже интыяз сылэм ужез вырӟытӥз. Валантэмъёс трос вал: гурт дорозь чагыр эстӥськон вуттэмын, нош ульчае пыремын ӧвӧл. Ваньмыз могӟиз, коньдон ӧвӧл борды. Амал шедьтӥзы федерал центрын. Табере улӥсьёс быдэн 34 сюрс манет тыро газэз урамтӥзы кыскон понна. Нош уксёлэсь тырмымтэ люкетсэ ватса бюджет. Сосновой ульчаын 20-лэсь ятыр корка. Туннэ чагыр эстӥськон вайись гумыос ураме вуттэмын ини. Али уж мынэ газэз коркаосы пыртон бордын. Ватӥллям арын ӧдъяськом вал кыскыны газ, ӧз пӧрмы. А туэ тани асьме коньдонэнымы быгатӥськомы газ кыскыны. Ватӥллям труба понӥзы ини корка дорозям. Уж вырӟиз газ кыскон радлыке воштонъёс пыртэм бӧрсьы. Россия кивалтэтлэн 2014-тӥ арын нимысьтыз пуктэт кутэмез бере луонлык кылдӥз улӥсьёслы асьсэлы газ кыскон уже пыриськыны. Кылсярысь, Сосновой ульчае газ вуттонэз 2 миллион манет тыр лыдъязы. Со пӧлысь 680 сюрссэ улӥсьёс люказы, тыризы быдэн 34 сюрс манетэн. Нош мукет люкетсэ ас вылаз бюджет басьтӥз. Таӵе амал шедьтэмын ӧй ке луысал, ульча али но чагыр эстӥськонтэк улысал. Калыклэн пуэн выремзы уг поты, пу, потому что тоже секыт, хозяйствоос али быремын, нырысь ик колхозъёс чисто юртто вал калыкъёслы пу вайыны, пу дасяны, али колхозъёс быремын бере, калыклы секыт гуртын улыны. Туннэ гуртын 248 хозяйство лыдъяське, со пӧлысь 56 корка чагыр эстӥськон вуэмын ини. 49 выль коркаос пуктӥсько на, соос газ пыртон кагазъёсты дасяло гинэ али. Нош кинъёслэн дась ни, соос доры шуныт сӥзьылозь вуоз. 20 коркалэн документэз дась. Ну, 20-лэсь ятыргес кӧня ке но, ваньмызлэн документсы ӧвӧл на. Проектъёссы ӧвӧл на ваньмызлэн. Ну, ваньмыз ик кыскозы дыр, юаллясько, верасько адямиос, ну, ай документъёссэс лэсьтӥзы ке, ваньзы кыскозы. Газ вань улӥсьёс пыртозы, шуо ӧнерчиос, нырысь ик егитъёс. Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гужем гурт ужъёсты ортчытыны коньдон ласянь шугъяськонъёс кылдыны быгатозы. Та пумысен сюлэмшугъяськемзэс веразы туннэ Кун Кенешысь агропром огъетъя комиссиысь депутатъёс. Басьтэм кредитъёсъя субсидиослы туэ элькунысь гурт возёсъя министерство федерал бюджетысь 691 миллион манет коньдон куриз. Нош гуртоослэн малпамзыя, та лыдпус кык поллы бадӟымгес луыны кулэ. Кутэм кредитъёсты сяна, федерал юрттэт курыку гурт возёсъёслэсь азьланезлы но чакланъёссэс лыдэ басьтоно, лыдъяло депутатъёс. Нош субсидиосты соослы ар ӵоже люкылоно. Субсидиез, кудӥз положено вал. Ну, может, азьло вал быдэс распределять каро, сое сётӥзы в течение весны, ваньзэ сётӥзы, почти что ваньзэ сётӥзы, и куд-огез, может, валса ӧз вутты, со уксё сумерак кытчы ке но кошкиз, ворсаськиз, долгъёсыз ворсазы, а номыр басьтыса ӧз вутты. Татысь но поттыны, ну, федерациысь но поттыны кулэ, конечно, кызьы можно больше поттыны кулэ. Со понна ужано, и министерствоын ужасьёслы бызьылоно, ӵемгес Москвае луоно. Выльысь ӝуаз нюлэс. Ортчем уйнунал куспын тылпу потӥз Камбарка лесничестволэн тэляз. МЧС-ын иворто: ар кутсконысен нюлэсъёсын 15 пожаръёс пусъемын ни. Со мимен ӵошатыса кык поллы тросгес. Тужгес трос, куать пол, горд атас кузяськылӥз Вотка ёросысь нюлэсъёсын. Со сяна, элькунысь укмыс ёрос тэльёсын быдэн одӥг пол тылпу потон учыр пусъемын. Кык пол тылпу гомаз Пичи Пурга ёросын но. Тылпу потонлэн мугез нюлэсъёсын туж шуг эскерыны, малы ке шуоно тылпуэз шедьто, куке адямиос ӧвӧл ни со интыын, ӝуамезъя, ӵынъя гинэ ми шӧдӥськомы, адӟиськомы, кысыны мынӥськомы. Соин но котькуд ёросын, котькуд тылпу потан учыр со кызьы ке но адямилэн ужрадъёсыныз герӟаськемын луо. Адямилэн тылпу потон кышкытлыкъя куронъёсты тӥямезлэсь ик 2010-тӥ арын Пичи Пурга ёросысь Яган гурт дорысь тэльын тылпу потӥз. Соку ёрос нюлэсчиос толэзь ӵоже тэльын улоно луизы. 31-тӥ куартолэзьысен элькунын тылпу потон кышкытлыклэсь утиськонъя нимысьтыз режим ялэмын. Кыстӥськоз со 14-тӥ инвожоозь. Солы луыса но ёросъёсысь нюлэс возёсъёсын ужасьёс тылпулэсь утиськонъя рейдъёсы ӵемгес потало. Котькуд нуналэ потаськом патрулирование, если кыкетӥ но бадӟымгес класс пожарной опасности луэ ке, ми потаськом патрулирование. Милям вань инструментъёсмы, лопаткаосмы, ранцеопрыскивательёсмы, кытысь ке мар пожар адӟиськом ке, ми сое быгатом кысыны шуыса. Шурес учыръёсъя управлениысь но нюлэс возёсъя министерствоысь ужасьёс ӵош тыршемен, вань тылпу потон учыръёс нырысетӥ нуналаз ик шараяськизы но кысӥськизы. Соин гортатаз кузяськем интыос трос ыштонъёс ӧз вае, пусъё МЧС-ын. Сергей Касаткин, Светлана Буланова, Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ школаез йылпумъясьёс математикая тодон-валанъёссэс эскеризы. Пусйыны кулэ, математикая ЕГЭ тодон-валанэз эскерон амалъя кыклы люкемын: базовой но профильной. Нырысетӥ амалэз быръё технической ӧнер басьтыны малпасьтэм егитъёс. Ӵапак сое туннэ сётӥзы. Нош профильной нимаськисьсэ вордӥськонэ 6-тӥ инвожое гожъялозы. Огъя кун экзаменъёс туэ 27-тӥ куартолэзе кутскизы. Школаез йылпумъясьёс литератураез, географиез но ӟуч кылэз сётӥзы ни. Берпуметӥез огъя кун экзамен 20-тӥ инвожое луоз. Нош пиналъёслэсь шутэтскон дырзэс радъян сярысь юан ӝутэмын вал федерал центрын. Ортчем видеоконференцие Россиысь вань улосъёслэн кивалтӥсьёссы пыриськизы. Кенешон кун кивалтэтлэн тӧроезлэн кивалтэмез улсын ортчиз. Дмитрий Медведев пусйиз: берло аръёсы быдэс Россиын бадӟым саклык висъяське лагерьёсты но санаториосты выльдонлы. Та ужез азьланьтоно, висъяськись коньдонэз кулэстоно ӧвӧл. Удмуртиын пиналъёслэсь гужем шутэтскон дырзэс радъянлы 384 миллион манет чакламын. Ортчем арен ӵошатыса, со тросгес. Бадӟым люкетэз элькун бюджетысь. Нылъёс но пиос шутэтскыны быгатозы кар сьӧр, школаос бордын усьтэм лагерьёсын. Тазалыксэс санаториосын умоятозы, озьы ик ужаны но луонлыкъёс кылдытэмын. Шаерамы нимысьтыз саклык висъяськоз анай-атайтэк кылем но шуг улон югдуре сюрем нылпиослы. Оглом 6-ысен 18 аресозь пиналъёс пӧлысь 73 процентэз туэ гужем лагерьёсын шутэтскозы. Кужмысь косыса басьтэм страховкалэсь дунзэ табере берыктыны луоз. Россибанклэн таӵе косэтэз ортчем ар пумын кутэмын ни вал. Но компаниос ужзэс выль сямен радъян понна 1-тӥ инвожоозь дыр куризы. Озьы страховка понна тырем дунэз берыктон понна компание куриськон гожтоно. Уксёез вить нунал ӵоже берыктыны кулэ. Банклэн косэтэзлы луыса, адямиос пумит луыны быгато пӧртэм пумо страхованилэсь: со автокаско но, улонэз утён, финансовой кышкытлык но. Берлозэ туж ӵем ужазы куто асьсэос банкъёс. Вераны кулэ, ватсаса страхованиез компаниос азьвыл но кужмысь басьтыны косыны уг быгато вал. Но таӵе вамышез шараяны туж секыт вал. Гудырикошконозь шаерамы тямыс автоураган огъетъёс кылдозы. ГИБДД-ын пусъё, соослы луыса трос пумо кат тӥян учыръёс шараямын луо. Со сюрес правилоосты тӥян но, розыскен герӟаськем ужъёс но, автотрафикез чаклан но. Автоураган огъетъёс Ижкарысь куинь сюрес вожъёсын пуктэмын луозы. Со Карл Маркс но Карл Либкнехт, Киров но Пушкин но Молодёжной урамысь Магнит вузкаронни дорын. Озьы ик видеоогъет интыяськоз на Ижкарысь аэропортэ нуись сюрес вылын. Туннэ нуналысен кун пуш ужъёсъя министерстволэн Ижкар ёзэтъёсаз телефон номеръёс воштӥсько. Кылсярысь, Советской ульчаын интыяськем министерствоын выль номеръёс, соосты тӥ адӟиськоды экранысь. Озьы ик выль номеръёсъя герӟаськыны кулэ луоз ГИБДД-ын ужасьёсын но. Воштӥськонъёс луозы эшшо вить ёзэтъёсъя, соосъя ивортон шедьтыны луоз министерстволэн интернет бамысьтыз. Удмуртиысь семьяез улоскуспо вожвылъяськонын пусйизы. Пермын ортчем «Приволжьеысь устолыко семья 2016» конкурсын асьсэды синмаськымон возьматӥзы Можга ёросысь Ӟуч Пычас гуртын улӥсь Калининъёс. Соос «Анай-атайлэн данлыкез» номинациын вормизы. Калинин кузпалъёс укмыс нылпи будэто. Бадӟымез та вакыт дышетске вузын, нош покчи нылзы нылпи садэ ветлэ на. Пиналъёс туж лаптыламын, сыӵе адӟем колоку сюроз на ик шуса, зоопарке ветлӥмы, музее ветлӥмы, туж интересной вал. Научный кыӵе ке но музей вал. Нуллӥзы на ик городтӥ милемыз возьматъяса, асьсэлэсь сыӵе интыоссэс. Сётӥзы сыӵе бадӟым картонный домик лэсьтыны пиналъёслы, плед сётӥзы, электрорамка сётӥзы, цифровик, уксё сертификат сётӥзы. Ижкарысь таланто пиналъёс грантъёс утыны быгатозы. Туэ юрттэт чакламын 34–64 нылъёслы но пиослы. Арлыдзыя пӧртэм: 7-ысен 18 аресозь. Грантлэн быдӟалаез 25 сюрс манет. Пиналъёслэн быгатонлыкъёссы пӧртэм ӧръёсын чакламын вал. Бӧрысь сӥзьыллы матын нимысьтыз пусъемын луозы коллективъёс. Удмуртиын ужзэ мытэ сизьыметӥез улосвыл куспо «Воршуд» фестиваль. Ӵуказе фестиваль ӝыт ини. Шаерысьтымы но бускель улосвылъёсысь 35 коллективъёс пӧлысь кӧняез ке ужрадэз усьтон концертэ пыриськозы. Фестивале вуыны дасяське Вотка ёросысь Кукуи гуртысь фольклор ансамбль но. Репетициязы вуылӥз Светлана Добрякова. Вотка ёросысь Кукуи гуртысь клуб удмурт культурая ёрос центр луэ. Милесьтым съёмочной группамес но вань сям-йылолъёсъя пумитазы. Ми тӥледыз куное ӧтимы, ми тӥледыз куное ӧтимы. Та тангырае шукыса, вань малпанъёс быдэсмо, пе. Со вакытэ милям малпанмы одӥг вал: матэгес тодматскыны татысь ансамблен. Кукуи — ӟуч гурт. 1980-тӥ аръёсы татчы посёлок пуктэм бере гинэ удмуртъёс вуизы. Со вакытэ ик клубын кылдӥз удмурт кырӟанъя «Купанча» ансамбль, бӧрысьгес «Ӟардон» театр. Огазеям коллектив «Воршуд» фестивальлы дасяське, удмурт сюанлэсь ог люкетсэ пукто. Кызьы ми серекъяса но мар шуиськом, ми ёросамы, кызьы шуод ай, лицо района ушъяськиськом озьы но. Малы ке шуоно, таӵе удмурт ансамбль ёросамы трос ӧвӧл. Ну, вань, конечно, со Киварын но вань, Куарсаын но вань, но котькуд ёрос мероприятиосы ми пыриськиськом. Вотка ёросын тросгес ӟуч гуртъёс бере, возьматоназы ёросысь сямъёсты люкаса пуктӥзы, мае ке гуртысьтызы басьтӥзы. Раиса Шестаковалэн веранъёсызъя, со гинэ пӧлысьтызы та гуртын будэмын. Ми асьмедыз, конечно, кизили ум шу ке но, куддыръя ми но умойгес кадь шудком, кудзэ-огзэ рольёсмес, озьы но кадь потэ. Калык но куддыръя озьы вера. Тани вот, но мыным туж яра тани та коллектив, потому что чисто мылкыдмы одӥгъягес. Мылкыд ик огазеяз та коллективысь пӧртэм арлыдоосты. 30-ысен 66 аресозь артистъёс люкаськемын татчы. Соос ведь кемалась ветло ни та ансамбльёсы, театрын кемалась соос шудо ни. Но пиналъёсыз, конечно, секытгес, но таосыз, кызьы со шуо, костяк ансамбльлэн но и театрмылэн тоже. Соосын капчи ужаны. Вераськод ке, соос мынэсьтым вазь бызьыса лыктыса вуо. Сизьыметӥез улосвыл куспо «Воршуд» фестиваль туэ семья йылолъёслы, уката ик сюан сямъёслы сӥземын. Артистъёс асьсэды усто возьматыны кулэ. Светлана Добрякова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Учим удмуртский» ӵектос сярысь табере Россиын но тодозы. Туннэ проектлэн авторез Александр Бекузин доры Санкт-Петербургысь витетӥ каналысь журналистъёс вуылӥзы. Ӟуч корреспондент но соин ӵош ужась эшъёсыз пусйизы: Александр Бекузинэн дэмлам амалъя соос кӧнязэ ке дышетӥзы но ни кылъёсты. Кылсярысь, сын, буш, уж кылъёсты. Со нырысь ик чакламын удмурт луисьтэм, удмурт кылэз тодӥсьтэм адямиослы, калыклы. Но ӧй малпа таӵе паськыт вӧлмоз со шуыса, и табере малпасько, кыӵе ке но солэн пайдаез но луоз. Кылсярысь, мон чакласько, туэ сӥзьыл удмурт кылъя курсъёсы кык поллы ке но тросгес адями лыктыны кулэ дыр шуыса. Санкт-Петербургысь журналистъёслы тунсыко луиз таӵе амалэн кылэз дышетон. Суредъёсты но кылъёсты быгатыса быръемен соос капчиен йыре кылё. Туннэ ӵектос интернетын гинэ вань, суредъёсын. Но удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёс тросгес луизы ке, соосты нимысьтыз печатланы но луоз. Усьтэ азьпала малпанъёссэ Александр Бекузин. Ӵектослэн авторез «Учим удмуртский» проектсэ видео форматэ выжтыны чакла на. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Пумиськом котьку сямен ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.